Олонкоту лета хамна хаманта нинья хударасты баттан юбиленер болла. Ол курдук олонкохуттар, олонкону толорайчылар, олонка театрын улетегер сыгырылан, бутырилте ытык сюбетін дарханнара денаттанылар. Каз бидде олонкохут иннигер мастер-кластары ыттар, нахиленені кытты көрсер, ытчаты кыттулелер, джон эстетигар олонкону теддер күсті ақсырып тұрар. Ытык сюбеға республика расылыстарыттан барта 16 олонкохут, онна олонкону толорайчы келді. Толору тұштығынан болар. Күрәктеге тұспы, күрәшіге тұспы, онтын білін театрға тағыстықына олағатын тұтағында. Онтын іштәйші ұғын кәмінәк үйті көрір. Мәңіліқ бір, еті олық күрі хаста олықтан хағала. Оны хаста студионлар бәйлерін тірерген, жаңыған ағырыр ол баққа. Күрін, істен, театрға хүлтен, ауе беге қасыртыларынан күрін. Үрде ұғын, еті бар дұқ дейін. Күрәшіні итен тахарыр деп. Үле.